Haimena je hegî ma yi zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame namai hebaikeu hezie sena kam mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi je deichat ne ra, zaine pe gu kantabe bam Ahmedabad ge stadium bambe bomb ne kai nsia ne ra hangge Indiaram gu Central Security Agencyme dage kakedungbe sam ze helui chimakme ne langwang de lei ze kacheu lei. Zai chige Indiaram gu Central Security Agencyme je helui chimakme ne email sam langwangbe ze crore 500 pei ra zaine gangster Lawrence Bishnoi kacheubepeu ze mpat kai ra mak lei dizai na Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi je deichat nu, zai chirunne mak ze pe gu kantabe bam Ahmedabad ge stadium ze du bomb ne kai nsia nu lei ze kakedungbe sam Central Security Agencyme dage wangbeibe ziegene chuna National Investigation Agency, NIA, zaine Mumbai Policeme mâ ntingsang ze la lei ze kacheu lei. Zai Central Security Agencyme dage kakedungbe email langwangbe lam ge ze National Investigation Agency, NIAme nai Mumbai Policeme ndaigene langwang ku mei kacheube chi ra hangge tew ze lamui. Zai chige penui ne kie ze demand tew ze mpat kai ra hangge kiebepeu gangster Lawrence Bishnoi ze tettibe tingkum 2014 ge ziemmename je deichatbe lam gene zaine kecham chambe case gene bam di kau de lei ze kacheu de lei. Zai nzikum Punjabi singer Sidhu Moosewala je deichatbe lam ge du case ze pe peireige kai lei ze du kacheu de lei. Kebang gene bam lu ze pe pei tâtew di kau lei ze acheu de lei gangster Lawrence Bishnoi ze. Zai China kedei Southern China kacheube bam ge namai hechai kaktat hangbe hezie kechumne lungge natri peranchibe tingrui nchi ze rui ze hedui kesuak peranchibe zaine tingkai gui ka'nchibe ze wang gu lei ze kacheu de lei. Zai Guangdong Province kacheube bam ge Typhoon Koinu hedui kesuak peranchibe wang ze mina hangkat chai di lei ze acheu de lei. Zaine Taiwan kedei ge du mina hairia gum ze kahezam lei ze kacheu lei. Zai NMCme ne sa ze Guangdong Province ge ze tingrui peranchi ze rui ze 300 millimeter ria gum ze rui gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene NMCme ne Guangdong Province ge bamme ze sungkling hedui bam ramme ze tanrui mak ra zaine kambeime ramme ze du mbei nrui mak ra hangge sau ntak ra hangge rangtuâ gai de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram Uttar Pradesh State Deoria District Fatehpur kelo ge ndanai tingkak ge kedei ndeu lam gene kelak kakge kakleube kakebuakbe kedibe pat ze mina hangserukme chai dibe lam gene Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ne tettibe bamai ge mina hangkereu ze mengeu officialme ze penui tâ bam gene lutuâ ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige Yogi Adityanath ne mina hangkereu ze mengeu officialme je penui tâ gene suspend tew ze lutuabe ge ze Deputy Superintendent of Police rank officer benai Deputy District gu Magistrate ze du lutuâ ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan gu government ne Afghanistan kedeime Pakistan kedei ge penui dage mâ du leisi ka'nchibe ga ze pesie pezai makbe gene lungme ze kumtuâ kam ne ra hang country gene tâtewchu ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan gu government ne Afghanistan kedeime penui dage mâ du leisi ka'nchibe ga ze country ge lungme ramme ze tatkam de ra hangge deadline hezie pei gaibe ze wangdaibe kerukeu hezie kat riâ pei gai de lei ze kacheu de lei. Wangdaibe kerukeu hezie kat riâ chang dezaine Afghanistan kedeime penui dage leisi ka'nchibe ga ze pesie pezai siabe gene Pakistan kedei ge lungme ramme ze du nîm lu ze bangchu gu de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistanme ne Afghanistan kedeime mina 1126me je nîm de lei ze kacheu de lei. Penui dage leisi ka'nchibe lamei nggamei kacheube check tew ze pi ra hangge, check tew ze pi keube luge mina 623me dage leisi ka'nchibe bam ziegene mpat kai dai ni de lei ze kacheu de lei. Kane mina 503me dage leisi ka'nchibe nggabe ziegene nîm lu ze bang di de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistanme ne Afghanistan kedeime penui dage leisi ka'nchibe ga ze pesie pezai siabe gene Pakistan kedei ge lungme ramme ze memai keu luai gai dezaine nîmchu gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Rajasthan State gu Chief Minister Ashok Gehlot ne sa ze ziemmename ramme ne state ge bamme ne kie ze lu nei ze demand tewbe luigum ze state gu upcoming assembly election suage district kechum kachibe pungpat ku lei ze kacheu de lei. Zai chuna Rajasthan state ge district kechum kachibe pungpat dai rabe ze Malpura, Sujagarh zaine Kuchaman city lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan state ge ai district kechum kachibe include tew gai dezaine pelane state ge 53 district chang du de lei ze kacheu de lei. Zai Tanzania kedei gu President Samia Suluhu Hassan Indiaram kedei ge hezie kechum ne hangge wang dai rabe hebaikeu hezie deset mai dezaine tebeitew wang gu zaine hebaikeu hezie kereu riâ kechangbe bam gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige New Delhi ge du tebeitew wang gu Indiaram gu President Droupadi Murmu ze du Rashtrapati Bhavan gene ngau hedau ze nguampau gu zaine Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ze du ngau hedau ze nguampau gu zaine Indiaram New Delhi ge hebaikeu hezie kereu mai dezaine Business zaine Investments Forum gu meeting hero ge du bam gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Peren District ge anui Zeliangme lungme rasam kerasane Zelianggam de Kuki Nation buk leisi ge raupatbe peu President Kuki National Organisation Zelianggam PS Haokip peireige action lu ra Zeliangrong Youth Organisation Nagaland lam gene FIR kai gai beibe ziegene President Kuki National Organisation Zelianggam PS Haokip ne kelunbe sam ze kiewang kakdai de lei. Zai Indiaram Mumbai Goregaon kacheube bam ge tettibe bamai tingmuî hige hemi heki building kedibe taupat ze mina hangsena chai zene gekie ze ziemmena kahezambe lam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pelung makbe sam zene kaknuibe sam ze chai dime peireige peichang gai de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze chi Mumbai Goregaon ge heki building kedibe hemi taupat ze chai dime hangge mina hangkat ge kecharangkâng langna langna pei gu lei ze acheu, zene kahezamme hangge teleu ra hang mina hangkat ge chang 50 chang 50 pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe ge Indiame cricket mi ba ne lak ze kantabe ge final hang ra hang semi final Bangladesh menai nta lu ze nzenai hebaikeu hezie seruk rimai ge Bangladeshme je 9 wicket sekui gene dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai Asian Game henai kum tingkum kum 2023 gu mi ba ne lak ze kantabe cricket ge Indiame chuna final hang chang de lei ze kacheu de lei. Zai Asian Game henai kum tingkum kum 2023 hockey kantabe ge du India menai Japanme final nta lu ze Indian men hockey teamme bau ne Japanme je 5-1 gene dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai Indian men's hockey teamme ne Japan men's hockey teamme je dui ni bechai sui ze ai Asian Game ge Indian men's hockey teamme bau gold medal ngau de lei. Zai Indian men's hockey teamme ne Japanme je dui lu bechai sui ze 5-1 gene Harmanpreet Singh kacheube peu zame kum tingkum 2024 Indiame team lam gene Paris Olympic ge du nta ra hangge qualify de lei ze kacheu de lei. Zai China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe beze kecham chambe nta ta ze bambe ge Indiame ne medals hetu hi chuna dui wang dibe ze gold ge 22, silver ge 34 zaine bronze ge 39 pelane 95 dui wang de lei ze kacheu de lei. Aigene namai hebaikeu hezie sena kam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.